5 momen kebersihan tangan menurut WHO. 1. Sebelum kontak dengan pasien. 2. Sebelum melakukan tindakan aseptik. 3. Setelah terkena cairan tubuh pasien. 4. Setelah kontak dengan pasien. 5. Setelah kontak dengan lingkungan pasien. Kebersihan tangan ada dua cara. Yang pertama, hand rub dilakukan selama 20-30 detik. Yang kedua, hand wash dilakukan selama 40-60 detik. 6 langkah kebersihan tangan yang benar menurut WHO. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1,